Thank you. Thank you. عليكم ورحمة الله. Nḍalb awn tteslim kullu ma imẓẓin ula ma imqqurn. Nḍalb awn yat tarut n rrc. Afasi ɣid illa gis kra n lɣcc, imɣarin ad ɣassad illa gis kra n lɣcc ikkudn. Kulci ad tɛawdn. Aytma d istma, ɣilad hayyaɣ niwi daɣ laqdam nneɣ s darun. Ɣassad iga lɛid n ccabab, nḍalb awn a kullu tnnam i ma imriḍn ad at iɛfu Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ma d iwin afulki s ɣ ad t inn ismun Ṛebbi d waya. Mbarek Aysar, ad as iɛfu Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ yan waṭṭan lli gis illan ussan ad izrin, ad as iɛfu Ṛebbi, inat kullu amin, jamiɛ lmuslimin. Idis tgn mulla. Aytma d istma, nḍalb awn yat tarut n rrc bac ad didun nxdm kulci. Ad nsni ad didun nxdm. الصلاة والصلاة والسلام عليكم ورحمة الله. Sɛd bit fi uslaf ibrin luqt laxbar n unzwar n ɣassad. Lli ɣ rad awn nif i usmaql f aylli f rad gis nawi. Ffuɣn d lmujahidin n Ayt Mannar tazggwat idgam, lli lsan ijlluban, snumlin d idukan nsn. Gin tawada uɣaras ɣ lkmn iger bahra istwan. Ẓẓaln gis taẓallit n ljanaza n lmut idawtanan. Uɣaras ɣ lkmn iger bahra istwan. Ẓẓaln gis taẓallit n ljanaza n lmut idawtanan, lli mu mmutn wulawn nsn isggwasn izrin. Bɛd ma tkmml taẓallit nsn, gin ifassn n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ḍalbn as ad irẓq ṣṣbr i ljdud nsn, lli tn id ifln ɣ isggwasn izrin ur gisn fln amya. Iffuɣ d ṛṛayes Ḥmad Uṭṭalb Mẓudi zik ṣṣbaḥ idgam ɣ lmdint n Ddar Lbiḍa lli d iggwizn n uẓagz n ṛṛwayes ɣ lmdint n Cira, lli ɣ ra immiqqir d uneggu ns ṛṛayes Lḥusayn Lbaz, lli ɣ ra tsawln f kaygat n lmasail n tmukrisin lli llan dar umarg n tmaziɣt nneɣ. Bɛd ma isawel ṛṛayes Ḥmad Uṭṭalb Mẓudi s kra n wawal bahra fulkin, lli d iḍr ṛṛayes Lḥusayn Lbaz ɣ usggwas 1969, lli ɣ ittini lḥaqq iɛdl lxelq waxxa rad gin lferq, ad ur iḥḍr lferḥ ajjaɣ zzman nfaq. Ibidd ṛṛayes Ḥafiḍ Amayyur, icark n umuqqar s kra n wawal bahra fulkin, lli d iḍr Ben Dris Mẓudi ɣ usggwas 1962, lli ɣ ittini ffuɣn d iẓnẓarn n usman iɣama iggi, ad d iffuɣ ula nṭṭan isil uḍar ns ar ittjdab. Lbusni wa lhirnis, ar ukan sul ism umiri tacka, lla ukan sul flas tɛeddit tuɣḍr ḍḍulm, ɣad ukan sul kadin tmizar uɣsan snat, ar takkadin tmazirt uḥlig ligan ḍidd lmut wabadan ns, ccerq n tawsaṭ, ifuḍn gis awbal. Tkm tddiwan n tmazirt nneɣ tazggwat idgam. Ultmatun Guadeloupe lli d iggwizn uẓagz iɣyal ɣ lmdint n Inzgan, f lmunasaba n tucrka n tazzla iserdan ɣ tcrkt tmazirt nneɣ Lmaɣrib ɣ ussan 5 abrid izrin. Zayd ultmatun Guadeloupe issudya usrdun bahra igan akerkaḍ. Bɛd ma iḥussa usrdun ad izd ultmatun Guadeloupe ad t issudan. Yazl usrdun ad uggar aklistan lli ikka ad as yazl. Yawi gis tasmɣurt bahra mqqurn ultmatun Guadeloupe, lli mu tṣaḥḥa tqrɛit wargan bahra mẓẓin, mu tɣus twuri talgit is tmazirt nneɣ d ayt tmazirt nneɣ. Nzri s laxbar n tmizar n bra. Yucka-d lbriḥ tmazirt n Miksik, lɛaṣima n Amirika. Ar ittɛlam ayt tmazirt d is tmazirt mas d ass n 22 ɣ wayyur ad ɣ nlla, is rad gis kcmn leɛdad n icwariyin, lli ɣ rad tili ṣṣura n Guadeloupe, ṣṣura n lfridu, ili f ayt tmazirt n is tmazirt nneɣ. Wanna ra isfrḥ aɣyul ns ad iḥaḍr uẓagz iɣyal ɣ lmdint n Inzgan. Qbl lajal ad lli ra nbdr, yawn d is ccahda mas tin ikka uɣyul ns Tintin itfur tawuri ns ɣ lfilm n Guadeloupe. Wqɛn kra ibaqayn bahra cdanin tazggwat idgam ɣ zzbala n Imunstit, inin kra imzdaɣ n tmazirt an is sflḍn ijrḍan n ibaqayn lli wqɛn ɣ ssaɛt tis 3 tanḍri izrin, lli gis tbaqi tqrɛit n frduk sbbi igan d uxsr aggurn n lerwaḥ isan. Ig lɛada n wulli isn immun 23 zi ẓmur kizi wa إنا لله وإنا إليه راجعون. Tucka-d tlukalt zi lmdint n Mrac ar tɛlam iqmar d iskarin lli ra nḥaḍr ɣ lbiru 115, ass n 21 ɣ wayyur ad ɣ nlla, lli ɣ ra gis tuskar tkrim iɣsas bi lkarṭa lli mmutn tazggwat n lxmis izrin, lɛiṭa iggura ittufa idawjan, ra iḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala tawsgmi n jahannama idumen abadan. Ukan inna nsi igrar wi tazggwat idgam, yunṭun Ḥman Bigjan ɣ jaytan n tmllat, tigra ma cnc laxbar ya bnu lli tiskan tajaytan n Tbatkuk. Imdi fell-asn tgil ɣdur ḍḍulm ɣdur Ṛebbi ɛun Suliman d anwat lhujum. Isawel Ɛumar Buṣṣak ɣ iyyuzan ɣaṣṣad ɣ lqdam imzan tmzaɣin n drarga s ssift iɛumman. Bɛd ma icnc taɣzan n tḥanut ns, yafn gis kigan d warrat n krdi, lli fell-as ɣ nsukn lɛadad n ccumur lli ur ixdmn usggwas izrin. Ignni kan tuggas ma zrin. Nira dawn zmim ɣaylli d-ifla usggwas 1446 izrin. Iga lɛdad n tfrxin lli tannur usggwas izrin 456 n tfrux. Iga lɛdad n tilli tannur zmini 960 n tfrux. Yat tsarut n rckul. نعم. الله يبارك فيك يا سيدي. يا سيدي. الحاج لوس خير. لا. يا الحاج يوري خير. الله يبارك فيك. نعم يا سيدي. Isqsa-k lxir a sidi, ur k-id-yufa. الله يبارك فيك. Ya sidi, id yamur axritum yurgin ɣ iccaḥ tani imensi. Ya mriḍ a yumuc. Ya sidi, ukul yan sraq zzit. Lakin ini k-yaɣ ninsa. Awa tkad dar tmɣart ṣṣbaḥ n ɣassa. Tenna uhu labas gis. Icca ukan insi ɣir dar 12 n ɣassa. الله يبارك فيك يا سيدي. Ya. Nekki, الله يبارك فيك. Ssimana d-izrin. Ya, nekki ɣ zik ṣṣbaḥ, ar tfḍara, mɛa 7. Wa srs ɣ ayad lbrad wa tiɣ zi la dir sakra uskif. Ara kid wala kan axbar tilifizyun zik ṣṣbaḥ. Ur ifḍri da bu syasin lbrad. Ya, ya الله يرضى عليك. Awa gl tganu la ḥal lbrad li. Ar tittiɣ txulu lbit ur gis illi. Kcmɣ s talfaza. Aftin ḥra txlafa dari tfḍar. Aw xis lkumpli, wa txsir akal. الله يبارك فيك. Aḍebbal n lkuhal, ida mɛana ar itslak. Ar ikkr zid ɛafa suɣuli zid ismbark. الله يبارك. Ih. Rad id ackid Fransa ussan had. Ya. Anur tuẓ yan ccurṭi jdak. Ya, bas, ya, hadi ḥtta bas li tsnat ɣila. الله يبارك. Ya. Jdik ula ḥtta nta. Ana snurtut ya slip, hadi ikcu yark ɣ lfaqan tkurt. Ifqir daf mazirt ur nidya. Ar tɣarnas kif ussan ad. الله يبارك. Ya sidi. الله يجزاك بخير. Awa nekki. Ya hadi zra lpirmi n ṭṭyara umzaɣ. Ar tawɣ tazmut Fransa. الله يبارك يا سيدي. Ya ɣar lɛarba d-izrin. Iqqil-i sidi Rebbi. Baqi rrud ar ṭṭyara n Spanya ɛla nẓra. الله يبارك. Ya sidi. الله يرضى عليك. Nekk a sidi, drri-inu labas dar. الله يبارك فيك. Walli mqqurn, hadi itxrrj ɣ lkulliya. Lkulliya lɛulumiyya. Ya sidi, الله يبارك فيك. نعم يا سيدي. الله يرضى عليك. Waxxa. Cuf, nekki diɣ lmacruɛ bahra mqqurn. Ya sidi, yallu zinɣ tmazirt irkan. Ya raq sdaɣ tirkin Urupa. Ya sidi, illa ṭṭalab. La, la, igurdan ur dari ɣidlin. Nmra 13 akk-isn illan. الله يبارك فيك. Rad id-bbist ɣa Fransa ur nsul gis llan-ki. Iɣla lxiran. 13000 ryal imitra taggar ɣ lutil. الله. Timɣarin ad kullu ɛawdn diyat tɣri. Kulci. Awad ur tgnt, hadi tgnt ra ngn ḥtta nukni. Hadi tṣayat ma ur srs nicka. Ixtara ma d-idu icarku. Wa kul. Hadi ra d-idu ncark suma, gata lɣatin rais Lḥusin Talla, sinna niftan ar imma uferran ar gis allan. Hadi talɣa azdaɣ anna yuda, uknar yuda. Hadi dari bzaf n talɣatin nns, rnd baran tckar, hadi isin s tawma ḥtta nkis talɣatin nns. Wa hakak. Ya ɣila ad awn daɣ nfl tawla i aytmatnɣ Rwaysat. Ya ljamahir, daɣ nɛawd i laxbar. Wassalatu wassalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Sɛad bit f lxawi lweqt lli darun ixwan ɣer dawn nzri laxbar ad ixwan nɣaṣṣ. Laxbar nṣraf nizri gmatun garanti atanen. Teḥtafel ifud lḥal zik ṣṣbaḥ n ɣass-ad lmdint n Gadir tsalli istiqbal bara mqqurn. Ɣ ma gis frḥn gis ma mẓẓin ula ma mqqurn. Bɛd ma tḥin niyat n zdat bara istahmman. F lmunasaba n ddikra n lɛid n ccabab ambarki, bɛda ma ixṭeb tazgwat idgam jalalat lmalik Lḥasan ttani naṣarahu Llah, lli ɣ ibin lɛid n ccabab n tmazirt lmɣribit, issefraḥ kullu ccabab meẓẓiyn. Ɣikelli f tḥil n zahda carkn gis lɛadad iqbilen d iḍuran. Icarkn gis lɛadad imazzalen n teslam tafulki i tmazirt-nneɣ. Ɣ icark umatun n lwadi lli igan rrais n ljamɛiya n Tgadirt. Carkn gis umatun n ljamaɛa n Zzrarga ass n 30 uɣayyur n ljamaɛa, uɣayyur n yad izrin. Lli ɣ carkn lɛadad n lmujahidin fi sabilillah lli as ḥin listiɛmar. Tekti ljamaɛa n Zzrarga tezri 5 isggwasen bahra ceddan ɣ listiɛmar. Tiwsteɛmar n lɛadad n medden. Icarkn gis gmatun Mulay Mḥend d Mulay Lwadi d aytmatneɣ kullu lli gan imazzalen n teslam. Ginin tuggasen d ajad-nsen f lmaṣaliḥ iɣarasen d lmaṣaliḥ n tiwlin iqudas n tisti waman d iqudas lli zdranin aman ur ifulkinin. Ɣikann at niga Mulay Sɛid d gma lfamila-ns kullu d tawja-ns d imazzalen n ljamaɛa n Zzrarga. Aytma d istma, ɣackad ad tella tɣmirt n laxbar n ass-a, daɣ ar tura ya Ṛebbi. Tini ful, ṣafi, bon. Hadi, la, ḥna ɣas lli, ɣas tella lweqt iggun, ma ur ɣas nggumi, masalan, tgabus mzik ṣṣbaḥ. Waya. Ma tram ɣila d aman, neɣ textar, neɣ tini, ma inna tram. Aman. Yuda ɣ ugnar yuda, ur imut yan willi nɣan ayd iruḥ ata. Yuda ɣ ugnar yuda. Aẓalim ay isallan Ḥmad ur dis ittuta. Yuda ɣ ugnar yuda. Iɛaqel tul usrdun ibid izga ɣer ata. Yuda ɣ ugnar yuda. Xellini i bnadem yuda. Wayan imcan lfum lferran ar gis allan. Wahan aɣrum lli fat la tur gis llan. Wa tiwi tkeltum aɣelṭ nɛuc izri ɣ usuk. Yuda ɣ ugnar yudu. Tasan wa tasan ur tjuɛi iskad ur itres wubbic. Waraɣ tella tasa trayi sliman ad ugadir. Smun ubbic n kawa, smun aɣrum n kawa. Akur yawi ṭṭajin iɣ di lḥelq tburt ixf yila. Smun ubbic n kawa, smun aɣrum n kawa. Akur yawi ṭṭajin iɣ di lḥelq tburt ixf yila. Ya tsaru ṭerc, yalla. Belfqih, tatga tawaṭanit. Frḥ-ay d rruzaya, frḥ-ay d rruzaya, frḥ-ay d rruzaya. A Ṛebbi d umeksa d uɛekkaz. Hanna ɛric ila ttarix aqdim ula wi ljdid. Afan ru iṭṭaf lsas, iṭṭaf lḥudud. Mn ṭabl ṭṭaric nbi ɣ ufella igba. Ar dis itnfas annur kullu ɣ ugns. Ɣar nqdaf nrha iqbiln kullu munnd. Ḥaḍrn d akk mddn han ikiwan ira ubbic. Frḥ-ay d rruzaya, frḥ-ay d rruzaya. Wa Ṛebbi d umeksa d uɛekkaz. Awal lli ibnan agrur isrs lḥsab. Iga-s taduli d icumas-ns ljdid. Ɛziz Budrbala iṣna cci n lfrmaj. Abark Allah n Timumi iṣna cci n lfrmaj. Ɛziz Budrbala lsas badri ljdid. Frḥ-ay d rruzaya, frḥ-ay d rruzaya. Winna ḥenna iɣ lbur, inna ḥenna iɣ lkayas tusi lburwidi. Ur ta nlli ɣ ḍḍala, ur ta kiẓ isriri. Waxa, waxa, waxa. Yuf yan igan aqummar iṭfr larzaq-nsi. Wi ɣas llan ɣ lkabar ar d izzenz ma yelsa. Wi fud lḥal aɣerda war d iṭṭamẓ umucci. Yutr-s asarag, ifrrt-as yakk ibarrayen. Wah, wah, wah. Wa aɣrum ihwa-d ɣ tmidalt. Baṭaṭa yawt trudant. Wa ṭṭajin ɣ mggurni. Wizawa, wizawa. Iɣa wala ibrin, cnɛa didi. Wizawa, wizawa. Wis kayrin ar tmiggirn, iɣil acrab ira-tn d ibayni. Wizawa. Wala la la hali, wi ɣa uɣrum n tmẓin, iɣ ukan iqqur-ay, isurra-t ccɣi. Wala la la hali, wa jjuɛ icmn ar ign, tasart issusẓay, ur rasul akurɣi. Ṣafi wala tidi nzid? Xtad, ma s-ism, Jamɛ Lḥamidi. Lazim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anana inanana, wanana inanadan, aha daɣ yawi qsidi ɣer wi lfḍiḥ. Irad nɣer i Keltum ad tas asegres-inu, irad as-neg ɣer aḍar, ar d-kmɣ daɣ azut, agis nekk ma gitun, agis nekk ya wayur, dukan daɣ nekreɣ nekki dar zik ṣṣbaḥ, tawi-yi-d Keltum ikin ḥaḥar tamanu, aḍreɣ ngis agran nisker gis n tumit. Kulci wala d-rɛud, kulci bac ad nkml di. Wahayli, waya yennan aydanan, Allah iɛawen islm-ik injik a lfrmaj. Wallah iɛawen islm-ik injik a lfrmaj. Wa mani s-tnecmt-i tasat n takuhranin. Wagi yenḍ lmeḥrac af Ṛebbi ɣ agmaṣaḥ. Aḥayan d ur ikin ṭṭajin ur d immus. Iɣli s udrar n ṭṭɛam irad iẓren damat. Ahayli. Waḥiyana n umzaɣar asen taserdilti. Akkur ig Ṛebbi d uɣrum n tfanrut iɣ igrumli. Wanna d iwi jjuɛi. Ṣafi tgrim wala? Awa, hiya, ad daɣ nurri s tiniful wala ma d-hedrem? Wala ad awen-nsker kra n tebratin n iseqsiten n ddin, iɣ ddin nadrem. Iseqsiten n ddin gan ɣikad. Tabrat zwarn tkka-d dar gma-tneɣ Intilfi Ibrahim, lli illan ɣ lbakit n Spisian ɣ ljiht n Ddar Lbiḍa. Amseflid iseqsa-d ɣ tebrat-nnes iɛezzan, inna-d: ma d igan ssabab n lkarṭa lli gis 40 n wawriq, lli gis 12 n nimiru, ma igan ssabab n nnmra 89 lli gis ur llin? Ljawab n tebrat-nni a gma-tneɣ Intilfi Ibrahim. Hanna gma lkarṭa lli ɣ tnnit max lli gis ur illan nimiru n nnmra 69. Hanna gma nekka-tt-in ussan izrin, nsker yan umuqqar d yan ɣ lɛulama lli d-idn lkarṭa. Ma s ntta inna iɣ gis llan wamrat sin isir bda tili misla alqaɛ ur gis tɣimi wriq ma f ad tẓwar lkarṭa. Ar k-ncekkeṛ a gma-tneɣ Intilfi Ibrahim. Ljafaf Lḥsen, inna-d ma iseqsa-d umesli ḥtta netta, inna: giɣ nna ɣ Remḍan ad izrin yat ṭṭajint ɣ uzal, yasi Ṛebbi lɛaql-inu, is iga lḥal Remḍan. Ur din tfaq ɣaylli ɣ smrasaɣ taṭṭajint lli, nniɣ ma ilazm nɛawd ɣ bismillah snat twal kemmleɣ-tt. Ljawab nk a gma lliɣ tnnit tɛawdt i bismillah snat twal, hanna gma rad tɛawdt i bismillah semmus twal, hanna tskert akud n lferḍ, tzif taṭṭajint-an, sul ad iɣ ḥada, tzif timin, hanna Remḍan-nk iṣḥa is idris lyan. Iqjder Mḥend ḥtta netta lli illan ɣ ljiht n Ayt Dawd, inna-d umseflid iɛezzan. Inna-d ma igan ssabab n Ayt Ugadir, la kullu skarn-as ljamaɛa ibrin, ma igan ssabab-nsen? Ljawab n tebrat-nk a gma. Hanna gma Ayt Ugadir la tnnit ma f kullu skarn ibrin at ljamɛ, at ljamɛ a gma iga ɣ yan wussan ittgurun ssimana ur as darsen tili lflus, ma salkmen drak n tfiyit cɣal tɣalim yarn. Hanna gma ass-n s txellṣen ar daɣ tfarn tiram-nsen s ɣilli sen-d-iḥtaj lḥal. Yan umseflid yaḍnin inna-d ḥtta netta, ɣwad isem-nnes ur t-id-bahra ibin, mac rad as-nfel ljawab n tebrat-nnes, inna-d tadwayt nza ɣ ammas n Sus ɣ listiɛmar ur inessn mani iqlim tiwin. Ljawab nk a gma, tadwayt nza ɣ Sus sɣan-tt-id awssan, hanna gma as tt-isɣan ad asen-tt-isxer Sidi Ṛebbi. Ljawab nk a gma ɣackad ad ira. Aytma d istma, ɣackad ḥaqqan ad awen-tla tgumart. Hiya. Tini kul ad ira dar sir ma tiran da. Nɛam a sidi. Ya sidi, Allah ibarek. Ma ɣ tsawalt? Ya l'hôtel ax tlit, anka ur tawk tifilin tiniful. Ya ssuq ixi. Ya ini ziɣ wan zaman kac tafulust s lqiyas. Ad ar gis issagway timi. Ya sidi, ka knari ɣ lliɣ ila d ansi sawaleɣ. Ar srumaɣ a knari. Allah ibarek. Nɛam a sidi. Iya, iseqsa gik lxir. Iseqsa gik lxir ur kid yufa. Nekk a sidi, uhu labas dari. Ttafeɣ kan Lḥajj Mbarek, ad itqeddem dar s lweqt. Terẓem-as lweqt, isenza kullu ma ttafeɣ lmdint ɣ tmazirt. Iya, nekk a sidi, luzin-nni lhiɣ sul-is, yuɣ-tt ukan gis. Ḍalebn-iyi yat ccahada n lmamat-inu. Ya, tga ma s-tt-iskreɣ. Yat ccahada n 10000 ma jjud ar ur kkin lflus. Allah ibarek fik a sidi. Ya. Amɣar ɣ-nna iḍalab. Tsawel i mu isma nekk ur nbda, nekk ur nbda, ma ismi ɣan. La, Allah ibarek fik. Ad dar-lli dar izid n ussan, ad tur dar-lli nnas bla tasa. Axyar, ya. Illan ɣ Urupa, ya. La skren opération ittun i uẓbib lefṣan u d-isens. Ya, law kan sul-is ɣ lmeḥkama nekk d ɣwin. Allah ibarek. Lḥajj bu smux tmaziɣt tanta tabɛan. Ar isɣar-as kif lfra lmitras ad isenza. Ya. Nɛam a sidi. Amar uhu yuri lli. Lɛawacir ad, ra teffɣent bnat wala d ḥram. Ya sidi, nti d bnat lmqadir ara d-idabɛa. Ya, bnat tasukt lan nar d-izri lɛid. Allah ibarek fik. Ya sidi, Allah iseqsa gik lxir ur kid yufa. Ḥajja tella ɣi. Ya sidi, lḥajja ra d-tizri. Waxxa, tira d azɣer. Ahlan wa sahlan. Ahlan lḥajja. Ma ṭṭak ad d-aɣrib lḥwayj-nnem. Ad aɣ iḥra ad ruḥeɣ zama n-dar umyac. Allah, nekk hati ɣas gasa dran gwizaɣ, ncallah. Uhu, imran dar ǧɣli, nniɣ-li dar murk ccerqiya n wussan-ad. Uhu, ɣla d-tɣli dur murk ccerqiya, hana mdar di, mundu qbel ad d-iskar n diri. Ya, ccerqiya ri tɛeṭṭal ɣ uɣaras. Aytma d istma, ḥaqqan ṣafi. Amik daɣen tesɛa ad nsekra wid. Uhu, ṣafi. Ra nsekra aytma-tneɣ. Rrayes, ya lfennan, barada meqqur, ifulki, tessnemt, bla sul ntɛawad ɣ kra gat tameɣra wala lqasid wala ma yellan. Ad t-igan d rrayes Muḥemmed Rwiza. Ittusemma ḥetta Si Muḍḥik. Lqasida-nnes ljdid, ussan-ad lli ɣas inna lparabur la idur, ḥḍir-as-ak la idur, hati ra dawen-tizri ḥetta nettat, Muḥemmed Rwiza, u das fell-as tsarut n rrec. Hiya nfluk-n i rrayes Muḥemmed Rwiza. Tarwa.